So just take this thing, one money. How far, wetin you want? No vex, abeg. What do you want? Abeg, I wan buy cream. Like, I need cream. My cream dey, I dey dark these days. So Okay, you need more. I need cream wey, yeah, wey go dey nourish my body. Abeg, 1 minute. No problem. My guy, I will call you now. I will call you. Anyhow, I will call you. Any? How much? Na the money now, na the price. You know the price. No, abeg, do make you give me cream o, abeg. Inside na, you know. Abeg, take. Abeg. These days now, my skin just dey dark. I don't know wetin dey happen. Abeg. I need to change that cream. Abi, you really need am? I need to change am. My guy. I need to change am. Abeg, make I just answer this. No problem. Just give am. Thank you. You do well. Hey, make I bring the cream. Chairman, abeg, come, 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 come. Abeg, no be cream. No, bleaching cream. No, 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 no. Abeg, no be cream. Carry me come. Abeg, give me condom. Okay. Give me condom, condom. Condom. Yeah, abeg, just carry me come. Okay, condom. Condom, abeg. Okay, no be cream. No, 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 no. Just leave all those too much talk. I can't even dey here.